Gesare. Ah, omanyete ndoche ng'a nendoto gwaikire koiraneria inka. Gose nare kwenda korakogosa ake gose. Lakini omanyete omoerio otorochi nonya naye kwerorera tari makosa narenge. Eeh bono namanyire ng'a abanto mbari gotakera banto mbaye omaete. Abanto mbari gotakera banto mbaye nonya no, naende abanto mbare barechera bono iga ase eng'encho ebinto biokobekererwa. Abanto babekereire ense eye nabange bobe. Manya naende tokonyara goitete pi. Naende omanye egento giokobekerera, egokobekererwa yaani gekororokana ekeene kobua ekeene ekenyene. Lakini ebinto ebinde bike igo na ebi'ekeene gose Ah, ebi ebi'ekeene mbi tomanyete tokonyara kodina bira buna ere, naende twakora. Omanyete ki kende giakogosa mpaka okagenda tata, otana konya Keria koruga. ekebe, manya kware gocha, onye omwana oria noigwa esukuru, obwatwe, ntigare bono inche bwe oende osibwe okumirwe emiaka ikomi, nte naki nkomenya ekenyoro eke emiaka ikomi otaiyo. Igo gosibwa omwana gochi esukuru na emiaka ikomi? Ogosibwa. Naki omanyete inche nsikerete ng'aki, lakini nimbe omobe, omwana bwa esukuru ere omonto ore under age yaye, inche tingokora binto ebi yaani. Lakini naicherete buna gwansugumete, riria nkogotebia ng'a twende ong'atere chinko, alafu okamanya korwa ororo ogansuguma okong'aina ng'a kira aye ng'ende ko, ogatama. Lakini ogankorera bobe sana Aa omanyete riria osubire. omanyete riria naroche ng'aki, ngokora egento kereee community based, yaani egento ekenene gie efamiri toche. Ekenene. Inche nakatire omonto Yaani ngokonya oko ko. okoira omwana bwa esukuru koba egento ekenene kombua eh. Ase na omwana oyo naroche inche bono rende, engaki eri naroche omwana oyo tantaini otakire gokonya. Lakini aywo gose naye. Aywo are. Ai abana batoire bono. Omanyete narachete ririsa eri naria nkainyora chimemory chinyinge bobe pi. Ase Natirete rikori twachakerete riria onyore buna. rikori naende ritang'ani pi naende ekero ndoche nare gochia omete ekero twaumerana. Iga aria gotira roche noro naende kwanyorete. Nabo nakonyora tobwate ekibuyu kia yellow lakini gaki omanyete nainche ekero nakonyorete ritang'ani nakagete na akamwana ga esukuru nkaraira ng'ora. Lakini nyanchera nare koboria amaswali, abo nare kwarenge funny gaki kwarure atambe nare konyora oko okoria amanagu ye yaani amamiri ya ebinagu bara gotira. Agotebia abanto Kware bono ote kweyaka. Gose ndire ekero ntagatakire ng'ende roche, Eh. nare kogenda iga aria roche rikori riria amatara goika iga, natwa ebinagu biria, niyaka iga bono nkoenda nang'aina nyanchera Ah, nana ki, eh. rikuba rianyarire omotwe okong'ati, Ah. nachaka obuga nabo. Aye nakabago gete. Nari kwanyorete rituko eri nkong'ainereria. Oo, bwetinya otinyeti lakini Na yatirete ee iga. natagete gokora tin nseito natagete gokora gasi by the way. Lakini nere nabo namoete aye nakamonto akaya. Sawa Nabo lakini namoete ng'a nakoroche tu nkamanya ng'a nanyorire egento. lakini bono twarure are mpaka twaikire iga iga, obwate naye gosori iga? Tari gosori. Bono osoro narure seito bono nonde iga iga, ntogwancha konya gotiokerera amamusu korwa rogoro amo ina amo ina ende, omanyete baba oyonde ngotioke bare ebinto korwa iga iga, intwe naki obangete? Tokumi, noigwa amamusu buna omonto arebange kivyake naintwe tokwebanga kebieto, sindio? Eh. Amamusu ya ense ebi na ebinto bigotioka esuguku naende bia toirana nomo. Bono intwe notonyora keria egekero, lakini egento ekenene, to celebrate obwanchani bwaito 25. Togo celebrate obwanchani tonywe amache gose tokore ki? Aye nabo tokonyora kende iga giokoria, ntokwana torigie omochere, base koba omochere ne ching'ende iga to. Osoro inche tinkoria mochere na ng'ende tinkoria mochere. Nki ekio ogoteba, Yaani ntorarie torie omochere ne ching'ende kera rituko, ah osoro inche tinkoria mochere. Eye 25 omanyete togokwanera echristmas, abanto bata abanto bande bagorire amase batagete korosia chapati, amandasi, bagore chimbori, bagore enyama ba ba batanyare kogora mbori, abande barie chituoni, chingoko, omanye gontebia ng'a togore ooooo. Nyasae totiga shetani asoe ase ebinto bi'ense eye chindagera ime, naende achake gokera ogechiwe. Shetani bono nabo agotema goetera Tata chinchera osoro naye chinyinge. kaba omosacha tikonya konte omanyete okonya kontebia ebinto ntari koigwa kaba omosacha buna abasacha bande batenenete chifamiri chiabo yaani intwe tori ching'ende na omochere eki ninki bono 25 ah. Bono ngosikire omonto agotenena rende ne efamiri yaye koreng'ana na okonyara kwaye. Okonyara kwaye ki nonya naye ri esuguku eyemo kare erwo naye ogore nonya na amase nonya na atato, tokande torosie amandasi amange aishore endoo na intwe abageni bagoeta twaba ah. Okay, bono onye ne chichabati otagete, intwe tore abanto babere boka minto. Ntokogera tingokera rende ndigie chichabati nonya ndarache iga aria tore ndete torie. Inche binto ebi Ah. ogontebia osoro tintageti koigwa, etenenere tata gaki. Chichabati ne ching'ende na ebinto ebiya sana endagera gete enkong'u bobe. Igo osoro otete ng'irane se omanyete seito, Ah, tiga ngotebie tiga, esuguku buna tiga. yabangire, Sawa. eh, ba konye bagorire embori. Nomanyete embori y'esuguku. Igo tochaka gontebia ng'a ande chi nkoirana ka omanyete osoro. Ah, Ching'ende ah, tinkoria. Tiga tiga amang'ana ase ino, amang'ana ase ino naro ntoyakwanera naende. Bono, mbori ko- Promise ebinto okogora tokori mambia. Sawa, nabo nkogenda ebuchari bono ndore buna ngokora, nkabese nono nkabese enyama. Ogore enyama ee. Na na inkio nkio otagete? Omochere? Aa inche ntagete mechere, ntagete enyama, chichabati, torosie amandasi amange riria omanyete nonye bagochaberi bakorwa ekanisa iga, okoba okobabekera esani riture igo obaretere gocha iga ba ba naintwe batosike omanyete na Ogocha bari gocha gocha enyama. bare omosacha one naende. Tari ng'a ngocha gocha bare naende tari gochaberi bweka omanyete nonye nkabasigara nganchete koeta omanyete emechie. Nabo barete nonye na omwana oria bwokia onde baete iga, tobae nabarabwo endagera barie. Bono buya buya Nonye na buya. antivirus na omosani ogo, bono agocha Nomosani, omo lakini rende omochere tiga ne ching'ende gaki. tiga nkoborie buya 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 endagera naye otagete gose na abanto abwo okombarera? Ah, inche Bono naye nkogorera ntagete gose nabwo? inche, inche ogore enyama ee. Ee rende na omochere. Ah. Ah ah sawa. Tiga konya Inki kombwata onye otagete? kogoteba Nomanyete nagore korosia chapati, omochere. nomanyete korosia Nime chapati. kera egento nimete korosia, gora aye ontigere iga igoro gose tinkorosia. Sawa bono aye. Chichabati ne. Togo togo ogore enyama enyinge, o naende tobasa kogora eye eng'ombe, eye embori, alafu gose ogore nonye na engoko osore buya buya, toriere chichabati, alafu amandasi abe Torigie egento amaange. torakore ekiagera mbabere tore endagera rika egochi gosareka torigie egento torakore aye nonye. Nomanyete naende nindi naende togocha korosia amandasi, maybe naende 31 botuko, totambokere omwaka naende tarehe moja, kwaigure? Bono ntagete torosie endagera, tokori korwa 25, 26, maybe ere 27, plus abageni igo buya buya nabo ere ere 26. Igo chingo bono nchire oo? Chingo ee emete emote nabo Bono tokoiyeria. bono tiga ntebe ase nkonyara keri nko keri nkoreta nakio lakini rende chichabati naigure nachi chigochandete mono. Chichabati nachi chigochandete mono tiga naende ase gase iga ndore. Toebe amafuta, amafuta naro, amafuta amafuta ya ching'eni okogora nonye ne chirita isano iga, aywo nabo agotokoria mpaka tarehe moja. Chirita isano chionsi? Eeh. Alafu amasiga okogora, ogore obomo bwe chichabati, chichabati tori intwe tweka. Engaki ya esuguku ebinto bigotumeka ebinge kobua kawaida. Eeh, alafu chichabati nabo ogore obosie obomo, tori intwe tweke chichabati. Amandasi ogore nonye na emebuko etato. Tokoria gaki twegokia esuguku ase oro gaki naye ga eh bono naye ongokie esuguku na inche ng'igwe buya. Eh. Igo bono. Igo nkoenda ore kogora eh. Sawa, nkore genda orore gose chinko nchire bono. Naganyire. Inki? Toibe baking, baking nere ogore, baking ne ishirini na tano tata osoro, ne yeast nere ogore. Ntebi bono ntebi biria bia muhimu kabisa kabisa. Bionsi bionsi pi bionsi mpaka na ebia muhimu. Teba aa teba bitato biria bia eng'encho. Aa bionsi aye ebi buna nagotebia igo, nonya omochere nabo okogora to toche tori lunch ekero twarure ekanisa. Tiga naragenda narora chinko, alafu oche bwango rende. Togenda Sawa sawa, gotebana. sawa sawa. Sawa, naki nkwancherete omaete. Sawa? Sawa. Gaki bono buna ntebangeti iga, aa tingotiga agende sobo. Lakini shetani nabo akoebisa kende gionsi ime mpaka mpaka suguku tatakeire gosabera eplate Nyasaye.